Ti napalabas nakaluksaw manen ni Venus itindanon keng kuana ni Diesa agayim na. Gapo iti naibaga iti ni Roy ama sursuron iti panangidarirag ti balasang iti panagkasarda. Gapo iti dayta ad-addan anapapig sa tinakam na ang mga klon iti ayat ni Brian. Idi tapi masyar ti baro, siraragsak asimmango ni Venus. Ita papagayam denggan ti tuloy ti pakasarita ni taalawas anapauluan, lua itilit ang ni Saem. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Siguro, napanunot mo nga tamat din. No anya tiba nagtimbag akidikan ka, Venus. Wan Brian. Anya nga ron ti panggad mo. Maaklon mo kadimat lang ti ayat ko. Saan to nga tangagbaliw ti panagayat mo? Inton ipas ngay kunton ti anak mi kiniroy. Ikarikan ka. Saan to ngagbaliw ti nadarisay a panagayat ko? Tay ko nakon. Saan at tinapalabas mo ti pangrukudak nga agayat? Nukas na. Saan akong ngagdwadwa? Aklo no kan ti panagayat mo, Brian. Nukas na. Ay ayatan nagmatlang, Venus. Wen, si kanti agtagik ko dito'y pusok. Iti ka maudyanan na. Nasapdal ko matlangin ti ayat mo. Venus, I love you so much. Naguray ka. Di nakarakupan ta mga numakita na ta ni Mami. Nasaysaya at pa'y numakita na ta. Tabaring pagkasarin na tan adagos. Anya? I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my love and arms. Anya? Inaklon mo ti ayat ni Brian? One friend. Ala, kasano nga rodan ti sima na nobyom? Siyempre, saan nga iso tagtagikway ti puso? Wanangam, awan pa'y formal a panagsinayo. Basol na tadi na kay ti makisarita kanyak nga ora iti cellphone laang. Kasano nga rodan no namnamaan nakalatan ni Roy? Pinadas ko man ang apinaringan ti cellphone na. Ngam di nalata kaya tasungbatan. Una yan? Si kantulatan ti mangibaga nga insinakon. Anya? Apay asyak. Di nakmod kaya nakasarita. O di si kantulaangan. Si kantulatan ti mangidanon kan kuana nga addan sa bali anobyo. Amoyo, Mami? Gapoy ti panangaklon kon kini Brian. Limawag manan ti lubong ko. Sapay la ko matag na nayon anaranyag ti lubong mo. Iti sidong ni Brian, iha. Kunana nga umaydan to kanon makisarita, Mami. Anya? Apay kayat nakan nga ikasaradagos? Iso ti kunana. Tamabotan ka no asublyanak ni Roy. Sa bagay, adasaksak-bayan ni Brian. Kat, anya nga ron ti desisyon mo? No iso ti pagtalnahan ti panunot na. Makikalay sa akon kan kuana, Mami. No kastakit awan nga ron ti parikot. Siya ang nugo takmat no kayat yun tagkalay sa. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. Hello, Jisa. Nakawag ka man. Kaput adanas
ken unay amamwam. May bapan ka ni Venus a girlfriend mo. Ne, anjaninas ka na mamuak ako na. Adan sa baling agtagik ko iti puso na. Anya ti kahit mo asawan? Insukat na ka ni Venus. Kat ko na nang aglinipat kayon. Jak kahit dagita nga angaw mo kanyak, Yesa. Nang runa, tagdadag sa ni Venus. Sa anak nagang angaw, Roy. Pudno ti ibagbagak. Ta sino kumatin ang isukatan niya kanyak? Ti matalag unay agayim mo a pulis. Ah, Ni Patrolman Brian Cruz. saan? Hello, Roy. Itaman pa ngay mawag ka. Gapo, tadakayad ko ang malawlawagan. Sapay lang ko, ma'am. Tadi nagpaglipakan. No nyaman day ta, ibagamon, tapag saritaan ta. Agpaiso ka diti na idanon kanyak ni Jessa kayo mo. Ngayon sukat na ko niti sa pali. Kwa. Pudno ka din ngayon sukat na kini Brian. Wan. Pudno day ta. Saan? Ayop ka. Balangkantis kami kaya. Sikat yakin basol no apay ang nagayatak iti sa bali. Iso ati mo ibagbagat kasta kanyak. Tadi ka kadag pampanuno. Para matlaan ko mada ito'y kadatayo itipas ngay mong anak ta. Iso tiga punang. Asim makayak manin iti barko. Saan lang akwarta tinapatagroy? Tandaan nam day ta. Narukup gayam ti ayat mo. Ngam sa anak mo man hugot. Abas talatan agsinata. Awanan ti maramidam. Tadda kay ti barko yo. Makikalay sa akton kin ni Brian. Girl, I need you. I need your love. Hello, bro. Apeng imawag ka. Bro tarupam. Ulag. Karasaan. Ne. Ape akas tamat ti bagbagam kanyak, bro. Kaputa mo kunti panangagaw mo kanyak idinubyak. Mamumla ko ma. No kasano ti panagladingit kan panagsagaba idi ni Venus. Iti panang baybay-am kan kuana. Saan ko abinaybayan kan jak insina? Tasaan ka di pa nagbaybay akan panangisin at inaramid mo? Di ka pa nagpakadakan kuana. Ayop ka. Jak ipalubos ang maagaw mo tinubyak. Roy, saan mo ang nobya ni Venus? Tasya kung ti ay-ayatan na. Ikasar kunton. Di mo padpadasan ng ikasar. No di mo kayat nga dadda ka sa mapasamak. Pangpangtaan na kasta ka di. Nalipatam sa matan amay sa ka pulis. Oray pulis ka. Sanak ang mabutang. Aramidem ti kayat mong aramiden. Ngem di nakmalapdan ang mangikasar kini Venus. Anya? Nagipangtan ni Roy nga dadakas ama pasamak no ikasar mo ti anak ko, Brian? Wen tita, ngem jak mabutan kini Roy. Mami ko namlatan kanya, tagkasar kay tumutan kini Venus. Agyaman hak, mami. Kastaman ti kunak. May mayaten ti mami nga awag mo kanya, ngem ti tita. Sa bagay, uray nagpangta ni Roy. Kat amok ang masalak nibam ti anak ko. Ikarik, mami. Nakasagana ka mangipusta iti biyag ko a para iti anak yo.
Roy, no anyaman ti pampanunutom nga aramiden kontra kada Brian ken Venus. San mo langan nga itultuloy? Tamangan no si Kantulaang ti agbabawi. Diyak maawat sa bali ti pagtungpalan ni Venus, Jessa. Apay nga rod akas laawan laang ken ka, idi gumawgawawan ni Venus iti panakaawat mo. Pakasagnan iti inawan na nga anak yo. Jessa. Di mo babalawin ni Venus. No naaraamid naman ti mangisukat kan ka. Gapo iti kaawan marik na panangipatag kan panangisakit mo kan kuana. Ay, agyaman nak. Nalpas matlangan ti amin para iti panagkalay sata. Makaangas sakitan iti nalukay. Ore siya, Venus. Dandanin awagan ka iti Mrs. Venus Cruz. Dakailan ti tiyan ko, Brian. Di nakto nga tayo bain ka dagiti dumaray iti kalay sata. Taapay ko mga ibain ka. Gaputa mo daasan asika ti ama ti sikug ko. Pulos adikan to ibain, Venus. Ken ure anyapay ti sawan kanyak dagiti tao. Awan bibiyang da. Dinapatag. Ay ayatan ka unay-unay. I will keep you. You'll be safe forever. And Nagsakit ti tiyan ko. Brian! Naganakaksan! Brian! Venus! Apay? Naganakaksan! Ibanak ti hospital! Mabiglaan. Ibagagpit ka ni Mami. Panawan ka pa eh. Narasama! May saan alung po alalaki timpas ngay mo amaladaga iha. Kaingas unay ni... Oh. Apay adiyo ituloy. Nawa sino ti kaingas ti anak ni Venus, Mami? Sorry, iho. Ti amok no adda ka payla di tarwar. Brian, maawat mo ka di matlangakas anak timpas ngay ko. Imbagakin ka din, Venus. Apaman ang may pasngay mo ti anak mo. Siyak ti tumakder kas amana. Nga ure saan na siyak ti nagtaudan na. Agyaman nakasaysayaan ka unay. Gaputa ayayatan ka unay-unay, Venus. girl, I need you. I need your love. May saan alungpo alalaki ti anak yu ka ni Venus, Roy. Kahit ko unay na makita tinak ko. Uri kayat mo makita at dayo ka mat. Nakasanglad ti barko may dito Indonesia. Naibaga kiti officer mi. At dito yakon nga grupat nga agawid dita Pilipinas. Anya? Agawid kan, Roy? Wen. Napasangpot kong tiroray amang sukat kanyik dito barko apag trabahwak. Amo ka din ni Venus nga agawid kan dito'y Pilipinas? Saan pa'y? Ngamrantak nga yawag to king kwana. Kaya't nakapay nga takasarita ni Venus? Awagag to.
Kidawag ng ipakita na kanyak ti anak mi. Roy? Hello, Roy? Apay ngay mawag ka. Kaputa kahit ko ako mustaan ti anak ta, Venus. Awan ti anak mo kanyak. Di mo ipaidam kanyak. Tadakar balaking ko anak kasama. Naglaing kan amang ibagay ti kasta. Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulanda ka. Venus, Ladingitag. Ngamtsak kayat nga ipakita kan ka ti anak ta. di mo ipaidam kanyak ti anak ta. No, di mo kahit nga alagi ti sidong ko. Naglaing kan no maaramid mo day taroy. Siyakti na. Kan maladaga pay laang ti anak na. Awan karbangam amangalakan kwa na iti poder ko. Maawatam. Mabalin ka di, Roy. Di na kami singaan iti asawa. Nasakit una tinakam ko, iti panagasawa yo. Isu atyak pulos pagtal na ang tipyak yo. Apama na makaawid ak tita Pilipinas. Saan ka akabutang, Roy? Laglagi pa mamaysa ka, pulis. Uray pa'y pulis ka. Di ka atrasan. Napukaw ka din namin pinsan ti panagpagayam ta. Sikati ng rakrak iti panagpagayam ta. Traitor ka, ulag. Sumarding kan. No kayat mo tinsayaat. Di mo kumagamdan ti agpakita ka na kami. Di ko na mabutengak. Uray dapaltog mo. Uray anya ti bagbagam. Umayak tulat ta di tapalayo. Kayat ko ang makita ti anak mi. Iti asawa. Poston! Ti awan ang bain aroy. Sakit din ti butbut ngin na. Ibagam tuman ken ni Roy Chesa. Di nanriribukan ti anak ko. Imbagak itinday taken kwa na, tita. Anya nga rod ti sungbat na. Kunana nasakit unay tinakam na, ti panakiasawa ni Venus ken ni Brian. Katapaman kano asumangpat dito'y Pilipinas. Kasarita nanto kano anaimbag ti anak yo. Sir Perquenza. Awanan ti karbagan na apulos ken ni Venus. Tasabalin ti agtagi ko aken kuana. Dayta ti sana maklo ni Roy, tita. Tamis mo kano anasingad agayim na tinangulag kan kuana. Bason na mutlaeng no apay nga imbawing ni Venus ti regnana iti sabali. Isumat ti kunak ka ni Roy, dayta, tita. Ngam ko, nana. Di na kano maawat asaan nga iso tinakaasawa ka ni Venus. Venus, amo ni Junior ti kumarayo. Wen nga rod. Ay, naglaing tulakit din tong dumakkel. Kastamat ana sa lagisag to. Gapo iti panang busog taken kwa na iti ayat. Kaya't kong intong dumakkel. Surutin nanto titugot ko. Anya? Kayat mo nga agpulis tumat ti anak ta? Siyempre, tabarang isunto ti agbalin na colonel o general. Nalayog unay dahit ang harapaap mo para iti anak ta. Venus, saan adagas ti agarapaap? Anya ti ammom, no pumaysunto nga agbalin a general ti anak ta. O. Mabutang akton samot nga agbalin to a pulis ti anak ta. Amom matan. Ado dagiti managdakdakas kadagitoy a panawan.
Mabit lang, umaya kon. Kumusta, Jessa? Roy, addakan? Juan, di na ka di pastrakan. Magtanganan to'y imak ka ng bit-bit iti ipasarapokin ka. Sige, sumrak ka, Roy. Ngiyawan na. Amo ka din ni Venus sa nakasangpat kan? Saan pa? Kumakat ija balay dati nagdiretso saan nga dito eh. Jessa, awatan ti pasarapok. Kan mabaling ka ti tagtugaw? Sige, Roy. Agtugaw ka. Diyan anak. Dito'y ti pinilik ang nagdiretsuhan. Tagpakoyo kaking kama pa ni Balayda. Anya? Agpakuyog ka kanya? Roy, may mayat no si kalatan ti mapan. Amang ano kagura naktigayim ko no kuyugan ka. Gayim mo ni Venus. Gayim nakmet. Di na kumapaahin ni tikid daw kuking ka. Uwan ang mga no makigtot lakat din ni Venus. No, apanta. Anyang karti kahit mga ramidak. Anya nga tano awagam nga umuna. No si ka nga tati mangawag kang kawan. Ibagam nga dakon dito Pilipinas. Kahit ko asarungkaran, idi Balayda. Apay adi mo man lang impakaamo ti aldaw asang pat mo, Roy. Kaya't kayo asurprisahan, Venus. Kumakat ija Balayda ti nagdiretso Saanan anawayan ni Venus tadan asawa na. So aditi balayo ti nagdiretsuak. Takait ko tagpakuyok king ka. Anya? Roy, may mayat no si kalatan ti mapan ni Balayda. Tamang ano kagura naktigayim ko. No makita na asyak ti kadom an mapan ni Balayda. No pagayam mo ni Venus, kat pagayam kamat. Pangasim na kuyukun na kuma. Anya nga tano, awagam nga rod nga umuna. Kat ipakaam mo nga dakan dito'y Pilipinas. May mayat sa no si katimang ipakamuking kwa na. Nga dakon dito Pilipinas. Sige, bayam tawagak nga rod. Eto na ang araw natin. O, Jessa, nakaawag ka mat? Kaputa danas kan unay ama-amuam, friend. Anya dayta? Ni Roy, tisigod akayan ayat mo. Addan dito'y Pilipinas, kat adda ita dito'y balay. Anya? Nagpakitan ti awanan bain? Kaya't nakano ti umay dita balay yo, tapno makita na ti anak yo. Ibaga madi napadpadasan ti umay diti balay. Tamangan naburak ti tarak kan kuana. Kati pakagat ko iti dakkel nga asom eh. Agpakpakuyog kanyak, friend. Kagura ka no kuyogam, Jessa. Wala nga kaya't nakano makita ti anak yo. Iti panang talikod na kanyak iti. Napuuran tirang tay iti nagpaitan mi. Hello, Venus. Aping imawag ka. Agawid ka kumapay laang. Kasi mangpat ka nun niro dito Pilipinas. Plano natin umay dito balay. Anya? Saan na mabalin? Umay na ta kadiriribukan. Mabalin na kasta. Iso agawid ka kumapay laang. Please. O sige. Ura kat malpas ti dutik. Agawid ta kadagos, Venus.
San na kaya't makita? Kin makita na. Gaputag burburak ka no ti daranakan ka. Kat amangan no may pakagat na ka iti aso da no agpilit ka amapan. Sana ka maputan. Ngam, agura ka. Di na kuyugan? Ladingitag. Ngam talaga di ka kayat akuyugan, Roy. Apay, Gaputa nagpangta ni Venus. Iraman nakmat aguraan no kuyugan ka amapan ni Jabalayda. anya? Unay matan. Si kalatan ti mapan. No kayat mo makita ti anak yo. Wan, talaga mapanak. Makam mo ditan. Wanyan tuman ti mapasamak iti ipapan ko iti Balayda. Anya? Addan ni Roy dito'y Pilipinas? Kalikaguman na makita ti anak na, Venus? Kasta timpa ka mo kanyak ni Jessa, mami. Kat, anya nga ron ti addang mo? Diyak kayat ngay pakita ti anak ko. Ang adakarbangan na iti ubing. Uray pa'y, mami. Nalpasa na binaybayan na kami. Kadjakon pagtatakunan pa'y makita day at tao. Kasano nga rudan no giskandalo? Inawag ako ni Brian. Kat kunan amalmalpasan ti duty na. Agawid to na dagos, mami. Taimbagak tiranta ni Roy. Hello. Diyak lang yung pag-arop. Simang ba't ka matgayaman, bro? San na kun nga awagan iti bro? Timbilang ka nakabusor ko. Agkita talang tropan. Anya? Nagturad ka namang ibaga itikas sa kanyak. E din to tamay sa kapulis. Day talat pagkarkarit mo. Di mo kumariribukan din na ornos kan nasaya at alinangan mi nga gasawa. Tano aramidam ti kasta ang mga nagbabawi ka. Si kaita tagbabawi anang asawa itay ayatag. Ayayatam ka din ni Venus? Talaga may. Tasakbay ang nagkasar kayo. Agdadag siya ni din. Wen, amok. Ngayon niya tinaramid mo itagdadag siya ni Venus. Pinanawam. Saan mo hintaltalag ti jaya na ken ka, iti panagkasaryo? Awan bibiyang mo. Mas ad-ad nga awan bibiyang mo iti biyag mi ken ni Venus. Tasyak itan ti asawa na. Anya. Girl, I need you. I need your love. Roy, di mo kuman ipilit ti mapan iti pagtaangan da Venus. Ang mga no dadakas ang mapasamak iti panagpakitam kadag iti agasawa. Ti anak ko ti gagara ka makita. San kiti adagi di ang agasawa akarasan. Anya? Karasaan kunam kadakwada? Gapo ti inuligdak. Nubya ki din ni Venus. Idin to ang nasingit agayem ko ni Brian. Ngam anya tinaramid da. Nagasawa na. Sikamat lang ti aking basol no apay nga insukat na katigayom ko. Awan saritaan mi iding agsina kami. Awan man nga agpaiso. Ang binaybayam. Nga oray amom asik ti amati sikug na. Iso abasol mo no apay nga insukat na ka iti sabali. Sana kinayat ni Jess at tinangkoy kanya. Tapno maiwahat ko ti panagibalas ko. Patayik na diya, Brian. Apaman na makita ka.
Oray, pulis. Sanasan pun ti bala ti baldog ko. Nung mapatay ko, nalaklakak tulangin ang mapasubli ni Venus. Ganti anak mi. Gustunan anak ko, sumatang ka nagsangit. Sige, agtitikan. Ngita, ngita na lakit marutag sangit. Venus, kaya sangit ta anak mo. Jakman amo, mami. Unok mo mabisin, hindi namat kay tagdede. Ang mga nagsakit ti tiyan na. Nya? Mabiitlaan, tayo nakalaan jay sapsapo. Sapsapuan ta ti tiyan na. Wan, mami. Gustunan anak ko. Samartang kan di ka nagsangsangit, anak. Laos tunan. Venus, Brian. papilad daw kayo dito, Ruan. Ay, tay pa'y asangit-asangit ni Junior. Isungin luar kon, dito balay. Padidyan, taamangan ng mabisin. Hindi nangarot kayat. Ang mga not nagsakit ti tiyan na. Isungurod ka mo ni nanang. Iso anapan na nalagi pang sapsapok iti tiyan na. Di nan samot mabiro kan iti nangidolina kadimot laag subling ditoy. Nanit ni Junior. Kasi kati mapan mang sapol. Sige, alaman nga rod. Ato yung bang. Gusto man. Sumabi ka ng sangit. Sige, Venus. Mapan mong alahan ti pang sapsaputa iti tiyan na. Juan, mabit lang. Sumabing ka, baby, ha? Saan ka nagsangit? Uray ta siya kung din ang saklot kin ka. Sumardang ka. Aday ta. Nagsardang nagsang sangit. Di mo't gayam pa ng saklot ko ti kayat na. Mayat di pa nang ibatik iti motor ko iti pagsungadan. Tadi akong pasungadan na dimtang. Ni Brian. Isu di nakatalikod ngagtugtog ako. Umay ayon kanyak ni kasat. Matay kay ta Brian. Aday ta. Aglingat ak iti pohon di akasya. Daita. Sirikak kanimpag. Itan. Arayatan da kami! Tulong! Iya, magkatamunta anak mo. Tailugan mo niti kotse. Itaray tayo tayo dyan ospital. Ni Brian, mami! Pag tinulungan ta abagkatan, parang maikamat tapay tibiyag tayo dyan ospital. Dagiti karoba! Isudan na kita umasinig dito'y, mami! Tulungan da kami! Tulungan ta kami! Napaltungan ta Brian kanta anak ta! Tulong! Hello, Jisa. Siga ka din tinang paltog ka ni Brian, Roy. Saan? San kan nga glibak? At na nakakita kan ka nagmotor ang pimanaw iti crime scene. Si kalakit di. Di nakpagatapan iti kasta. No saan man nasikatin ang paltog ka ni Brian? Kaya't ko nga ipakaamukan ka. At isaksaklotan ni Brian nga ubing ide kat ti anak yo ka ni Venus. Anya?
Kauawag kanyak itay ni Venus manipod iti ospital anang itarayanda kadagiti napaltugan. Anyang ospital, mapan ko kitaan ti anak ko. Kumusta ti kasasad na? Naispalan kan patay ni Brian. Ngam ti anak yu ka ni Venus. Ag ngangabit kan patay. Anya? Anya na niya? Lugan dagiti pulis. Anya ti kahit nasawon da ito eh. Girl, I need you. I need your love. Anak ko. Anyan nga ulpit niya, ma'am, tayo ramraman nakapayatin ang rang. Diyos ko, isbalam tibiyag ti anak ko. Diyan ka mo ti mapasamag kanyak nung mapukaw ko. Ren, pakiridam ko matitinagan mo. Agkararag tayo. Dawatan tayo ti kaasi ti Diyos. Diyos. Manangaasi ti Apo Diyos, Venus. Ispalan na ti anak mo. Tumok nga sa din langit ti kurak ni Roy. Diyak mapagawa ni ti dito nga inaramid na. Nakalibas ni Roy. Wantad iti. Sa anak ngagsartang, aging gay ti magdagiti pulis. Katikaro na tinagpasulan na. Rumbang laang, Venus. Bayam, tulungan ka. Ang yaman Jessa. Imbaglakit din ta sana grabe ti sugat ni Brian. Ngamti anak ko, pagduaduhan pa lang ti panakalasat na. Diyan ka mo ti aramidak nung matay ti anak ko. Di ka madanagan. Nakadaruman ni Roy. Wantadan. Matiliwan day jay iti kabiitan na panawan. Ni Roy ti umawawag. Hello? Jessa? Sa dino ti ayan mo, Roy? Wanted kan. Sumuko ka no di mo kayat mapatay da kadagiti pulis. Kumusta ti kasasad anak ko? Kahit ko makita. Dakes ka, Roy. Jaklaim pagarup amay turad mo ti pumatay. Kat inramraman mo pa iti anak yu ka ni Venus. Saan ko ngayong kagara? Yak ang mga ugbagam ni Brian ti anak ni kan Venus. Nilang Brian ti kantag ko patayan. Di ka nagrason. Kagura ka itan, Roy. Ngam ibagakan ka. Sumuko kan. Tabarang mapakawan na kapay ni Venus. Pangasim, Jessa. Tulungan na ka. Kahit ko makita ti anak ko. Kan kasalita ko man ni Venus. Sige. Dumngag ka iti ibagak. Agyaman tayo iti Diyos. Naispalin ti anak mo, Venus. Agyaman iti Diyos, mami. Tinangag na dagiti kararag ko. Dagiti kararag tayo. Naimbag unay kada tayo, anak ko. Ngam ni Roy, sa dino tinaglamangan na. Apay aday matlamagamagan dagiti pulis. Di ka agganat, Venus. Amok ka saan nga agliway dagiti pan nakabagiti linta. Imbaga ni Jessa tumulong. Parang mamuan at ayan ni Roy. Isun ti mangipatuldo ka dagiti pulis no sa dino ti paglamlamangan na. Aramiden nga ta ni Jessa dayta. Laglagi pa anasingid da ni Roy. Agtalaga ka ni Jessa. Napatagmat kan ko na ti anak ko. Isuapat siya nga aramiden na timbaga na, mami.
Ni Jessa ti umawawag. Hello? Venus, di ka kumamakmaklaat. Umay kami ditayan niyo. Ha? Kami? Kunam? Sino ti katuam? Pagkalma ang mga tirik na. Di ka madanagan. Maarami din tirumbang. Saan ka maawatan, Jessa? Anya ti... Basta, pagkalma ang tirik na, Jessa. O sige, awagan ka man ang inton madamdama. Inagtap na. Anya ti kaya't asawa ni Jessa? Agyaman ak. Nasimbangan ti turog ni Brian. Kalpasan na patong Martinez iti agas. Diyos ko. Anya dakituyan anapaspasamak. Wanted tayo jay aroy. Amok asaan nga agulim ti amin. No saan amatiliw dagiti otoritat. Amok asaan mat nga agulim ti anak ko. No saan amay kan iti ustisya tinapagtun iti anak na. Kasta matag kini Brian. Agsubli ako ni Jayan de Venus kanti apok. Andigahik latta ti anak ko. Taamang anoan niya pa iti mapasamak kan ko anak. Gapo iti pan nakariribok na. Agyaman anak ta nagsubli kayo dito ayan ti anak ko, mami. Nakaturugan ni Brian. Sumaysaya atin ti kasasaad na. Agyaman ako na ino kasta. Rumara ka. Papanam. Kasaritak lang ni Jessa. Ada ka no itirwar ti hospital. Anya? Ne, apayasaan nga umay dito eh. Tsaka mo, mami. Sige, bantayan nyo ti anak ko. Mabiitak lang. Apayasaan nga umay dito ni Jessa. Malagip ko, idi inawagan na ti anak ko. At niti ibaganak kini Venus, taapay adi umay dito eh. Ang mga no agar aramid ni Jessa, iti ad-ad apakariribukan ti anak ko. Dito imbaga ni Jessa apang kita akan kwa na iti imawag manan. Kasla da kadwa na, ang di na imbaga. Venus? Oh, Jessa. Apay, dito pa iti kahit mapagsaritaan ta. Anya ti ibagam? Kwa Venus. Anya ti? Venus. Pakawanan ako, ma. Roy. Pakawanan ako, ma. Kahit ko ang makita ti anak ta. Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Venus! Dahil tinawaga ka pa na kapag inilintag. Sumukon ni Roy. Ayop ka! Ayop ka! Sumuko ako na. Pag-asim, ma. Kahit ko ang makita ti anak ta. Nakalasatan kan patay ti anak ta. Maawa na pulot ti karbayam kan ko na. Saan mo na makita iti kano man? Pakawanan ako, ma. Saan ka na mapakawan? Panawan lang ti makaikadang na mapakawan kapaywan na saanan. Bay anak kadilatan. Nagsagaba itilit ang ni saan. At dandag iti pulis, Roy. Alaan da kan.
Nako, Venus. Napudno kiti tarigagay ko keng kanalay. Di na kumapagdwa-dwaan. Nakasagana ka mangikasar keng ka. Lalaki di aklunam ti panagayat ko keng ka. Sir Amadeo, apay asyak, nakurapayak, amang noom siya naktulaang ti pamilyam. May salaang ti anak ko. Ni Rona, adamat ng asawa na. Saan na mabalin abyangan ti pakaragsakan? Panunutag pa yan na imbang, Sir Amadeo. Lumabalin, Amadeo lat tiyawag mo kanya. Nupay adayo ti baet ti tawanta. Babainak amang berngas kada kayo. Kayat ko aliklikan ti panang namnamayo. Analay, nukurang pa'y dagiti aramidak apamanagnak iti panagayat ko keng. Ituloy ko ngay parik na ti panagayat ko. Saan kayo apawilan? Anyway, rumabisa una yan. Amok akasapulam ti inana. Awan gaya ba, ayan ni nanang mo. Tapno makapakadaak mo't laang gengkuan. Nanang, agawit ka nun ni Sir Amadeo. Oh, nasigag mo tan, ti panaturog mo munda. Inakon. Ay, sa anak pa'y anak katurog. Agan-anad ka, iti panagmanehom. Awan ka di pa'y ti driver, yo? Kabalag pa'y tagmaneho? Ay, balasan ko. Itulnong mo, naging gaitirwangan. Kunak no nagsubli kayon iti kwarto yo, nanang. Saan kayo kadipay ang makaturog? Inuray ka anang itulnog kina Amadeo. Tapno makasarita ka. Inaklon mo ka din, dayjay alakay. Saan ko ngaynik kan iti namnama? Nariknak anapod no iti tarigagay na kanyak. Kayat mo asawan? At damot panagayat mo kankwana? Inauna pa ngam iti siyak. Anyan tulangan ti sawan dagiti kaarupa. Uray lakayan basta baknang kunadan tao. Kasta ka diti panagkitkita yu kanyak, nanang? Ay, ladingitak no nasair ko tirik naman ako. Manipod binaybay anak ti kayan ayat ko. Sa anak pa'y anak yayan ayat. Saan mo apaidaman ti bagem? Karbangam tagragsak. Angam numabalin. Saan kumamot aday jeng Amadeo? Anya tir aramidem dito'y salas, Mario. Kunak lang roden kan ka, asan nak ngurahin pa eh. Rona, saan na kumamatapawilan? Naglagi pa mga gasawa ta. Anya ti problema. Bay anak latay ti kayat kong aramiden. Nasurugan na makatawan ngagdenden nata. Ang amawang pa'y anak ta. Sa anak pa'y nakasagana nga ganak. Diya kaya ta madadal ti pinta sa pigurak. No ba mo kasan nakakabalan may sukat? Napudno ta iti tunggal may siya, Rona. Talaga? Ay, kung namat na nagpaypayso niya. Bueno, kinayat na. Taamom anatalgad, di kasasaan mo iti den na. Namin ano natin nagibasit mo ti kinakurapay ko. Katsan ka di apod no dayta, Mario? Nasakit aden kan. Ngam ambisyoso ka. Itala ama amiris ko na. Dahil ito ka diti subad, iti kinambisyoso. Oh, apaya di ka makatimat. San ka di pudno ti kinuna, Mario? Numabalin, diya kayat nga addasan ta apag kinaawatan. Sika, tinangirugrugi. Nugumanat ka amadan iti anak, well, nawaya ka sumapol iti anakam. Anya,
Ngam ko idaw ka. Siguraduam asaan ko maduktalan. Tano maduktalak. Pagtalawin ka. Ha, kita man no niya ti pagtungpalan ti biyag mo? Aging gaita. Saan pa'y anagmaumaw ti Sam dito'y pusok? Apay alaglagi pagpailaang. Insukat na kiti sa bali. Gapo iti kinaambisyoso na. Nadaduma. Mapampanunot ko ang balsan. Makonsensya amang gundaway ka ni Amadeo. Mariknak di kinadungo na kanyak. Tunggal awisan na ngagpasyar. Nagtaknang. Sana kas kadagiti na duma di tababaknang. Nalakala ko mga ayatag. Nubulusak ti pusok nga agayat manan. Girl, I need you. I need your love. Rona, di mo ibaga akasangsangpat mo pala. Ay na, di ka matlag na ka pa. Kaslaawan ti asawa. Kalkalpas may nagsinungbat ka ni Mario. Day tapay lang ti bagayo mat kanya. Anyaya man na, ti di yun na kinaawata. Saan yun napakibiyangan day tapapa? Kat na kayo, nagapon nyo. Ay, Rona. Pudnon sakit ti may dandanon kanya, nga adda ka no ar-arman niyo, papa. Ha, mapanunod siya ka di pa, di ba nga asawa? Saan mo amay paay ti pakaragsaka? Ita ka di pa, papa. Ti kwartayo langan ti kamatinda, ano mga asawa kayo pa lang. Kadipay anak kasukat, anale. Addan ni Amadeo nga agururay itiruar. Apag-isuan nalpasak anak kasukat, itay nangagkuti ungor ti kotse na, nanang. Talaga anak pasnak ti panagrayo na kang ka. Una ang mga no inaklon mo pa yan. Jack pa'y nakaikadang nanang. Sige, mapanakon. Kababain mat ka ni Amadeo nga agururay. Anali, nagpintas ka na. Irong, ilukat mo, tiri daw ti kotse. Dapat gaya man driver mo. Nabayagan na driver ko ni Irong. Nagbakasyon iti nabayag iti lugar ta. O sige, umay ka. Ang mga numaladaw ka iti trabaho. Uray sa anak ko mga minan asinukon. Siyak pa'y amakasingay iti trabahom. Anya ka na yan, ali. Awan ti problema iti dayta. Tasak ti aking kukwa iti kumpadya. Bayan na ko ba ang mangiparik na iti napudno apan agayat ko keng. Irong, idagasta pa lang ni Anali di pangpanggadan na. Sakbay ang mapantay ti hotel ang nagdagusan dagiti negosyante a kamiting ko. Dapay gayam meeting mo? Alas 10 ti meeting. Nasapa pa. Irong. Aganad ka lang at ipanagmanehom. Dungdungwak launay ni Anali kat jak kayat nga addatak sa mapasama keng kuwan.
Dandanin alas 10, nga mawan ka pa dito opisina. Saan ka di pa kabangon? Kadigdigos ko. Yung sana ka umay dito opisina. Abay, saan ka di nagsaritaan tan at ipwestok idi katsikan ti agtrabaho. Sikan ti mang trabaho kunak ko ma. Kagpapanam nga ron. Ada papanan mi kadagiti kagayem ko. Anyan to nga oras sa makasangpat ka. Diyak man magustuhan na itapan nagdamag mo. Awan bibiyang mo. Rona, nasakit ti panagsasaom kanyak. Kasla saan na nga ikabkabilangan nga asawa. Okay, agasawa ta. Ngam saan nag-amapawilan, iti kayat kong aramitan. Sige nga, Roden. Ituloy kong tiyag trabaho. Awan pa ni Papa. Tanakipagkita kadagiti negosyante nga aggapo ija Manila. Papa, simbangpat kayo gaya man. Kunak man wag malam-malam kayo ang makimiting. Kalpasan ti panagsasarita me, imaya ko niti opisina. At kanu kamakamon da a konferensya di Manila. Kita man lang agpaiso ti negosyante. Kanayon da makumikom. Kaslasan da mabambanog. Pudno da ita. Kasta no kwarta ti pagsasarita. Ay gayam ni Rona. Ada ka no na pananda ka dagiti gagayam na, Papa. Ay na, kasjilatan ti asawa. Awan mo't lati pagbalbaliwan na. Kasla awan asawa na. Kagura namat ni Dilawag. Iso abay-bayaklatan. Wan gayam, Papa. Ada iti lamisaan nyo dagiti pirmaan nyo. Nagmalmala manakasango ka iti computer iti opisina. Sa ita, laptop pa'y laang ti sangsangmom dito'y salas. Pangururayak ka ni Rona, Papa. Uminom ka. Diyak umininom iti arak, Papa. Nasingpot ka talaga. Hidinto at asawa mo. Kanya ti orasan. Saan pa esimag pa? Ang mga nagkasino damanen kadagiti kabarkada na. Dahil tatidyak mo, Papa. No pagdamagak, kas nakon kaguranak. Mario, sa paam ti sumrag iti opisina inton began. Sigurado, amaladaw ton ang makareig. Sige, Papa. No makatorturog ka, sige, sumrag ka ni ti kwartuyo. Siya akong ti manguray ka ni Rona. Ay na, rabi imanan ang nakaawit ti kalman. Girl, I need you. I need your love. Nakairing ka magaya pa. Di ka naure si Mang Patidirabe. Makaturog ak launay idayin. Kasano, pasado alaunan, hindi nakasangpetak, Papa. Ni Manong Irong tinangilukat itiruangan. Naridam ni Irong. Uray matda kayo, Papa. Napuyatan kayo mat siguro. Ngam, saan na makapagulbod kanyak ni Manong Irong? Talaga gayam nga dararman nyo. Saan mo napaka-problemaan na ita? Apay kit din na saan, Papa? Laklakayan kayon.
Mapanunod ti pay lang ti mga asawa. Kapaala kabiyagan. Rona aya. Apay asaan kamot laang nga agpaling. Papa, nagipulong kada kayo ni Marionya. Saan mo akagura ti asawa? Awan ti makaipawil iti kayat kong aramidan, Papa. Ito gaw tapay lang, anali. Tani, nabannog akon, iti panagpasyarta dito'y parke. Intamang rabi kalpasan ang makainanata. Nadlaw ko akabayatan ti panaglawlawlaw tayo ti parke. Naunag ti pampanunutam. Ni Rona, kaanak ko. Saan ko ang may turungan? Kasi ti asawa na. Di na kikabkabilangan. Sa bali mati problema dagiti babak nang. Di mon panunutan na ita. Napatpatag apag saritaan ta. Ti may pamunggap ka na ta. Amadeo. Anale, gapu ka de, tanataang anak ko. Ibagak man ay. Napudnuak iti tarig agay ko king ka. Adalang pagbutngak no aklunan ka. Di na kumapagduatuan. Kaya't nakadi asawon da ita. Nga aklunan mo ti panagayat ko. Nabayagan na tiningiting ko na imbag tiriknak, Amadeo. Amok anapudno ka kadagiti amin ngay bagbagam kanyak. Nasursuro kamatan nga ayatan. Agyaman naglaunay, anali. Nakaragragsa ka. Saan ta kuman abay bayagan ta ito ay? Anya ti kayat mo asawan. Numabalin la kuma. Agkasarta at akusan. Anya? Saan ka diyan nasampa unay? Nataangan akon. Ikarik. Agbalinak to anay imbag nga asawa. Kinalaat nak. Awan pa iti panunot ko day taabanag. Kasla nadaras unay dagiti pasamak. Ngamusaan ka adagdagan. Ikang ka itinan anay apanawang. Nga tantima ko nam kanyak, Mario. Sana ka rimuar. Ngam. Madukutanak nga unter aramidak. Uray ta dandanin makaluto dagiti katulong. Sumrek tanto ni ti kwarto ta. Diyak magustuhan ti pampanunutan. Rona, no addan anak ta, naragragsakton ti panagden nata. Kunak tupay ka. Saan ka nagbidot? Iti atap ko. Amok, ti pampanunutam nga ramidan. Ngam, manjak, Mario. Oray agan ano ka. Kat ni Papa, amom ka di? Ipaspas nagnagayam ti agar-aram. Laklakayan lang arudan. Anyamat tinday tang ibagbagam kay di Papa. Ita ka di pa'y amapanunot na ti mga asawa manan? Maamakla ang no asino ter arman na. Agalwat kanyak. Amok, kwarta lang ti kamaten dayjay ken ni Papa. Diyak kaya't tagilimad kada kayo, nanang. Inaklon kun ti panagayat ni Amadeo. Maragsakan nagtagayat ka man anak ko. Kalpasan ti panagladingit mo ide. Jakon kaya't apanunutan dayta. Ngam ti problemak. Kayatan ni Amadeo ngagkasar kami adagos. Maawatak ni Amadeo. Nataangan.
Apay apabayagan na pala ang ti panagayan ayat yo. Ang sa anak pa'y nakasagana. Amumot nga ta asakbay nga inaklon mo ti panagayat ni Amadeo. Dayta ti pagtungpalan nyo. Rumang lang amaragsakan ka, ta kaya tasawan asaan nakapaglukwalukwan. Nasingpat ni Amadeo, nanang. Saan akas ka dagiti daddo maababak nang? Sa natanganan, itakadipay ti panagluko na. Inikak iti panawon na amang panunot iti dayta adjaya na. At na isang sangayan ang napasamak iti daytoy abigat, Rona. Naimbag, tanapanunot mo ti imay diti opisina. Tapnawan ti makunayo kanyak, papa. Sana ta nga sa bali pakaragsakan nyo? Talaga naganay gaylatan ni Papa. Ngam sa bali ti madlaw ko kan ni Papa. Napasungbat yun sa amat ti sapsabungan nyo, Papa. Nagsarang-sangan ti katawa yu, Papa. Mabali na yung amoyo kanyak no asino day jay takilatisak, ha, Papa? Ang mga nutilang kinabak nang yo, ti kamkamatan na. Intugaw ko lang ita nasakitan dagiti saka ka magmagna. Jak na puutan, nakadayo ka matgayaman. Nakita kami dagiti gagayam ko. Nagawis na pa kiti, amapan kami ti bar, kat agdiretso kami to iti kasino. Dito yun, ma'am, sir. Lukas ta. Ay, dito yun, madam, sir. Kudno ti atap ni Papa nasumok ng ti agkasino. Di mo ibaga, pakibya nga mananday ta, ha? Kakaiso na, nagkuyog ta. Humay ka kiti. Ada kayat ko agatangan. Sa tatlo mapanmangan. Siya kung timang bagkat ka dagito ginatgatang mo. Natagsin gaya. Nadagsan na talaga. Parta ka man niya gargaraw. Apay, saan ka pa mabisit? Numabisin ka, di mapantamangan. Ay, madamdam apay. Adapay kayat ko agatangan. Ay, makapabuisit ka man nakakuyog-kuyog. Agatapon ni Rona nga adan asawa. Ikuyog kay Jibalay kalpasan ti pandangan ta. Tapno makapagamambu kayo kini Rona. Sa anak pa'y ngay manugot. Kaya't ko laang makapagamambu kayo. Mario, aday dyan ni Papa. Umasinig tayo dayan, dahi ti dahi kaya babae. Di kinakuyog tayo siya babae. Kung nagtumat, Papa. Ada pagmamauyungan nyo. Wow, ha? Mayat-mat, daytoy nga ambisyosa. Agatapon ni Rona nga adan asawa. Ikuyog kay Jibalay kalpasan ti pandangan ta. Tapno makapagamambu kayo. Sa anak pa'y ngay manugot. Kaya't ko laang nga makapagamambu kayo. Mario, aday dyan ni Papa. Umasilig tayo dayan, dahi ti dahi kaya babae. Di kinuyog tayo siya babae. Papa, kung nagtupay ka at gada pagmamauyungan nyo, kat dito yung ambisyosa, mayat-mat. Rona, saan kuma anasabrak ti panagsaom kini anali? Itapay lang agkita kayo. Kana, iyay tulaan balay, ti pagsaritaan ta. Nagasat ka si kababae. No saan lang ato ti tao dito eh. Jack na amon. Mario, yawid mo ni Rona. Umay kan Rona. Sana masapon nga gamam ti imak, Mario. Agawid tan. Napukaw ang tiganas ko amangan dito eh. Sige, mapantang aro din. Ay, pasensya ka lang kumananal. Ituloy tan tibagan. Wendo, kayat mo apabalkot talaan dagitoy tayayton balayo nga ituloy tatibagan. Amangan or-orayan na tati anak mo ijabalayo. Dantun sa bali agon taway. Kapanang ipasyad ko ken kay Jibalay. Saan nga ita? Kasaritak tupay ni Rona.
Nagpupok ni Rona iti kwartume kalpasan na nakasangpat kami. Saan na kayat alokatan ti ritaw? Kanyala katipan na kirandananan. Daknam namaan ani analigayam ti kaayan-ayat ni Papa. Naglaw ko. Nakigtot akas kanyak. Nabayagan na saan kami ang nagkita. Kat awan na pulusan ti damag ko kankwana. Iti kas jepaya sitwasyon. Talaga ka di, adi mon maimas pa iti mangan. Gapu ka di, iti panang pabain ni Rona ken ka. Kung nagtupay lang amin, idi, nga da problema iti relasyon ta. Anya, ti kayat po asawan. Makababawi kan. No kaano pa'y akayat kan nga ikasal. Saan ka kumangagdardarasudo sa Amadeo? Panunutam ana imbag ti amin. Panghas imhan alay. Saan ka kumangagbabawi? Saan ani Rona ti makatubong kadata? Mabalin ka di. Sa balin tulangan agundaway ti panagsarita ta. O sige, no day tati kayat mo. Ang mga nuroray na ko ni Rona. Kasaritak ana imbag ti anak ko. Ikariking ka. Ornusak daytoy apari ko. Unak man no nakaturog ka, Rona. Impasabat itay ni Mario akalpasan ang nakasangpat ka. Nagpupo ka kano adagos iti kwarto. Inormuray kayo ang makasangpat, Papa. Apa yan saan yung maingkuyog dahi a babay? Tapnoan niya. Saan aday ito iti umno agundaw? Masapul ngagsarita tapay. Ambisyosa dahi Papa. Ah, tanangat nga to pa yung ti boses mo ngam iti siyak nga ama. Papasulin da ka di? Da kayo tigar aramid iti problema. Di na ko mababalawan no kayat ko pa iti mga sawa. Saan mo ang may paay iti pakaragsakan? Papa, isang put mo nga ro dito dahi a babae, takayat ko akasarita. Nadlaw ko, anak kasindi pa lang ti silaw dito'y kwartom, anale. Ne, agsangsangit ka. Nanang, lumabalin lang ko mga ibabawik ti panakirelasyon ko kani Amadeo. Ha? Ita eh. Napilitan ka kadilaang anak kirelasyon kina Amadeo? Napampanunutan niyo nga ambisyosa ak. Nagbidot kayo. Adayo, panunutik day ta anak ko. Hanggang anya ka day ti problema. Saan amalagaanan tiriknak? No saan ko nga ibaga kada kayo da ito'y nanang? Nagkita kami ka ni Mario. Anali, saan ko amawatan anak ko? Anya, ti pa kay naigan ni Mario? Kaputan ni Mario. Asawa ni Rona nga anak ni Amadeo. Anya? Girl, I need you. I need your love. Kamat, apay asararin ka pailaan, Mario. Hoy, dahito iti bagakan ka. Saan ka makibiyang kada kami ni Papa? Rona,
Natangsit kalaunay kanyak. Kasla sa anak nga ikabkabilangan nga asawa. Apay, anya respeto ti kayat mo nga ipaay ko kan ka. Nakurapayak laing. Ha? Matlagayam? Amumat? Awan na ka din tinatalinaya panagden nata. Rabrabi ngam agsinsin mong batapay laing. No, apay nga minasiriring ka pailaan. Di ka pay lakad na turog. Laklakayanan ni Papa. Iso deta ti problema. Nonya ka ti simsimbro kiti utak na. Saan ka makaturog no di mo pasimbengan ti panunot mo? Tanya ti kayat mo asawa ni ti Dayta Mario. Hoy, sanak pa'y ngagmauyong. Sa balit na nagawa ta mi timbagak. Sige, ikarigatak ti maturog. Masapak pa yung bigat. No saan ka makaturog, gapo kanyak, umalatiw ka di tabangir a kwarto. Mangalak man lang iti arak to minumak, bareng makaturog akon. Saan adag iti agkakasakit abalikas ni Rona? Ti pakariribukak. Hindi kat ni Mario. Anya da ito yan. No nasapsapak la kumana amuan. Tsak la kuman inaklon ti panagayat ni Amadeo. Tsak kayat apanunutan na akayat ko ang balsan. Nasakit ti panang baybay anak kanyak. Linipat kon tinapalabas mi. Kasanulaangan na maamuan daro na kan Amadeo ti amin. Masapol nga ikarigata kon ti makaturog. Amangan no agkakapsutak to asumrag iti trabahok no mapuyata na. Itay nadlaw ko ang nakariing kaan, hintimplaan kan iti kapem. Nasaya ata nakaturog kamatlaang. Inkarigatak tinaturog nanang. Tsak kayat nga agkakapsutak asumrag iti trabahok. Sapay ko ma, nalawlawaganan ti panunot mo. Nanang, saan tayo napagsaritaan pa'y dayta? Tsak kayat may ramraman ti trabahok. Nasaya at dayta akapanunutam anak ko. Masapul nga agbalin ka anatibkar. Idi pa'y anagbalinak anatibkar. Naulimag ko man tibiyag ko. Sige, mamigata ko na. Naladawak anak kariing. Ngam ikarigatak ti masapa ang makastrak iti trabahok. Pasensyakan, no di ka nasukon, tapno itulod ka, iji pangpanggata. Awanan niya man na. Ado ngamin tinapatag nga si kaswak diti opisina. Madam ako niya trabaho. Okay, sige. Ang mga numakasi nga. Akita tanto ninton ba? Sukunan ka. Okay, bye, Anali. Papa? Ado ti sangwa matrabaho ngam inununang pailaang ti makisarita iti dadya babay? Ay, sige. Agtrabaho ako. Papa, kayat ko makasarita dadya babay. Saan yun nga orayan na matuntunak ti pagnanaidan na? Lang detararami de Mario. Aday bagakan ka? Anya da Jerona?
Ada papanan mi kadagiti kabarkadak. San ko asupyatan no niya ti kayat mong aramidan? Kapag iso ti plano ka. Masapal ang makasaritak niya. Yamanam, tagpakadagpay ka. Ngam, sana ka marabihan nga gawid. No kumadan anak ta. Mabalin ngagtal na ka kuman. Anak manan, di bagbagam kanyak. Masurunak na. Madama pa'y ti trabaho, kasta ti bagbagam. Panawan ka man langan. Pima naman. Awan mas no pa nagsalita ming agasawa. Girl, I need you. I need your love. Nabayagan dahil di na udi ayaay ko dito balayda. Adda iliw amariknak. Anya ti kayat asawan dahito eh. Malagip ko pa dahil di panagluan ni Anali. Gapo iti panangisinak yan ko na. Sino da ka de? Maria? Naimbag amalamyo, nana. Kamusta kayon? Ay, awan pa'y nagbaliwan ti panagbiag mi. Nakurapay kami pailaan. Naimbag, tanagunod mo ti arapaap mo. Nanamunda. Amo ko, ti panagkita yung kiniana na eh. Anya ti kadam? Kayat ko kumakasarita, nana. Tapnoan niya pailaang. Saan pa si mangpot ni Anale? Hada ka di pa'y kayat mo nga ibaga? Pinanawak ngamin, tilot-lutwag. Dandanitan makadano ni Jibalay. Gumapay ang pinasardang mo tilugan. Amadeo, amok asaan apabor ni Rona iti relasyon ta. Ang mga nuad adalang apasakitan nak. Di ka matalagan. Kinasarita ko na naimbag ni Rona. Ay ayaton ka unay. Kat nakasagana ang mangilaban iti ayan-ayat na. Usto na naling. Di ka nagsangi. Nagrigat lakit nga minan tinakurapay. Mayro roman. Kunak manan, saan ko nga ipalupos nga adamang ruruman king ka? Saan ka ngagbutang ang makisango kinirona? Saan ngagtal na ti anak ko aging gaiti saan na ka ang makasarita? Laglagi po daytoy. Anak ko laang ni Rona. Saan na ang masupyat ti kayat ko nga arabid na? Ada kumapay papanan mi kadagiti kabarkadak, papa. Ngam napat pataga makasangok na ito yung babae. Anal itinagan ko. Nanumulang ti panagbiag mi. Ngam, kidawak ti sang kabasit a respetom kanya. Natangsit ka mata sumumbata niya. Sika, tinatangsit. Nagpakumba pa ang makisarsarita ni Ana liking ka. Jack, mas naawan no isakit mo dahi ta babae, papa. Ngam napat patag kadipay dahi ta ngam siyak nga anak yo. Ang mga nuabalin na kami pailang apanawan. Saan kayo apanawan? Ang mga noan niya ti aramidam kini Ana li. Anyaman ti kayat yung ay baga kanyak. Nakasagana ak adumngag. Ngam iyon una kong ti agsaw. Tiningiting ko na imbag ti riknak. Sakbay nga inaklon ko ni Amadeo. Oray na taanganan. Ngam, baknang. Saan ka di? Nataanganan ngam, baknang. Nagbidot kay ti panangipapan.
Pudno ananumula ang ti panagbiag mi. Ngam, simple lang ang ti arapaap ko. Sakbay nga adda nga insultom ni Anali. Ibagak keng karon. Saan mo ang masupyat ti ayan-ayak ni? Si kamat alalaki. Apay nga itakalang, ha? Naggap-gapwam? Wan gayam. Naibagak kan kay din. San ka di? Uray taadon ti kwartam. Uray manupay mo't ababa iti kayat mo asikugan. Mabalin. Rona, Ngam ulitak, ha? Kuidaw ka. Siguraduam asaan ka amaduktalan. nabayagan adyak si Marom Karyabalay. Well, siguraduam laan ko nakmanan. Nga husto aming ibagbagam kanyak. Tanong maduktalak kaluklukwan nak. Alip-liputan nak. Makambo ka. Rona, maragsa ka nagpailaeng. Tauray kasta ti panagsarasaritam ganyak. Gaputaan mong tiag selos. Ay ayaten ka pailaeng. Anya ko mga rod kat asawa ka mo. Kaya't ko lang ang naragsak ti panagdanata. Basta saan mo lakit niya pakibyangan dagiter aramidak. Napintas ti langan-langan ta. Ngam, saan mo man asang kaulit kanyak ti maipanggap iti anak? Kasla na dagsantirik na masing mangpad, Anali. Hanya kadimanan tinapasamak. Intugot nak ni Amadeo ijabalayda. Kas jay gayam ti kinatangsit ni Rona. Anang isukatan ni Mario kanyak. Nasakit ka di pala ang tinakamaw. Nanang, amamudak. Si tuturadak anak Sarita ka ni Rona. Aywan gayam. Imay dito ni Mario. Anya? Kaya't nakakano ka sa Rita. Tapno anya pailaang. Sana dagi jay at tao ti pakarikutan tananang. Intakit di manganan. Anya pailaang ti ibaga ni Mario kanyak. Kalpasan ti panang baybay ana kanyak. May tulad na pailaang ti agparang kanyak. Ngam no kas pangarigan tao manugot ak amakikasar ka ni Amadeo. Sana maliklikan ti kanayon minto a panagkita. Sangwak ni Mario. Nasken amalaw lawagan no apay akayat nakpailaang asingaan. No pampanunutom nga dapay lang panagayat ko kan ka Mario. Gaputa siya kung tinangi pamuspusan tapno makapagsarita ta. Nagbidot ka. Anali, Jack naman ngagkita tapay. Itikas diya pa sitwasyon. Anya ti kayat mo asawan. Pampanunutam aga po tabak nang ni Amadeo. Sa anak akasken kang ambisyoso. Aklunek. Ambisyoso ak. Banag kapag babawiak. Gaputasan anaragsak ti panagdinayo ka ni Rona. Awan gayam ti serbi ti kinabaknan. No saan mo't anaurnos ti panagdenayo nga agasawa. Ayat pailaan ti kapatgan, Mario. Saan ka kuman ngagpalpalikaw? Anya at talaga ti panggap mo, takayat nak amakasarita.
nakapanaw ka kanon, itay sukunan ka kuma, iti pangpanggadam, anay. Amadeo, pasensya ka lang kuman iti panangururay mo. Adapay ngamin na panak. Ipalagip ko manan ti Jaya keng ka. Lakaya ko, kaya't ko nga agkasartan. Saan tanto nga ta problema ni Rona? Ibagak manan keng ka. Anak ko laang ni Rona. Jak ipalupos nga iruruman na ka. Isu nga umanugot ka kumaan. Sige. Umanugot akon, makikasarkan ka. Girl, I need you. I need your love.